Kapitan Inteng! Ay na yung pagagsapam nungaw. Ay, sige, umunakan nga agdigaws. Tamasapol ama sa apata ita. Agawa am ti agdigaws, ta sumaruno ak inton makaluto ak iti sidaan ta. Anya aya ita? Domingo. Ah, Nalipatam aya. ay, akala ko Sabado. Ingkakit di agdigosan. Ay, nakababain numaladaw tamanan iti misa. Awin. Dahito iti isuot mo Na, masapul aya day tadungo. Ay, siya kung tinagpilay. Na, Tamaurasan ka manen, no si kati agpili iti isuot mo. saan ba't? Di ka nagsaupay. Nala, ingkakit di agdigusan. Enteng, nakaluto akon. Nakadigos ka ditan. Saan pa'y? Na. Ay. Apay aya. Masapul Nagdigusak itikas taon na tapno na baglo akto iti simbaan. Ay na, nakabunbuntog ka unay. Aha. Inabak mo pa iti babae nga agdigaws. Ay, anusam ka diti aguray. Na. Ino saan? Umunakan amangan, tagdigos kalagan inton madamdama. Sige. Ay, agawa am ti agdigos Tama nga no mapanan ni Kwarog, kat awan ti pakiluganan ta. Nakasagana akon inteng, agrubatan. Oops, agpumadakan agtot brasak paibit. Ay kunak man nun alpasan. Saan pa'y? Kanya tinanaramid mo itay, aya. Ay, aganos ka. Takastoy ko at talaga. Ay, agpudno ka man inteng. Bakla ka kaday. Da! Nagbuntog unay ti garaw mau. Gaputan nagbuntogak. Bakla akon? Inabak mo pa iti babae. Dahito'y mananti pagapaan no, di mauray. Munakan! Ay sikapay laang ti makaungat mait. Ay sika nga rudan ti nagbuntog ti garaw na. Sikapay ti agungay. No, di kan tumungarod makaruray. Makaamo ka nga rudita. Umuna akon. Da kayo lang may diti paradaan antibanang. Ayan nga angkal ngay. Nagbati ija balay. Apay ngayon tay. Sapay awanan ti daduma pagluganan na. Tanapan nakimisa dagiti padak at tricycle driver. Ay kat, makaamumot na magmagna Nagapa kayo kadimanain. Ay, kasano? Nagbuntog ti garaw na. Agaasam man ta nakasagana akon. Ngam ag-toothbrush kan agpumada pay laang. Ay, kaslabakla day jay nga angkel mo, Kwarog. Ay, saan kumamot akasta ti panagsasauyo anday? Ano saan nyo lata? Awan mo't maaramidan tayo, no kasta talaga ni angkel. Agrobwat takit din, Kwarog. Urayan ta ni angkel, antay. Agrobwatan, wano saan? Urayan ta nga rod ni angkel. Kasi mo't no panawan ta. Apay nga ita kayo laang, maribanang. Wangag pa isaw. Kasla makaungat pa'y talangam, maray. Kasano, adi ka maladaw, kat nagbuntog ni Inteng. Nakasagana akon. Ngam adda pay lang iti sangwanan ti sarmeng. Buntog talaga. Makapasuron. Naa. Ay, una yun, maray. Buntog magayam ni Kapitan. Ay, talaga. Nay, napanan ijay ayan ni Badong Maray. Wun nga rod. Naa. Apay mo't ngayong babain mo ni Kapitan. Sapay simbaan dito ayan tayo. Ay, katpudno mat. Inabaknak pa'y ababae. Na, Maray, di mo pigsaan ta sa Amangan numangag dagiti pada tayo amakinisa. Mabainan lakit nga ruden ni Kapitan. Di uray pa'y. Makapaumaday ta nga Inteng. Kanayon mo ta nakasta. Ano sam ka din, Maray? Anya ngay nga road kat asawam mo. Ay naibusan ti pasensyak ken kwa na, Maray. Maray, uray buntog ni Kapitan. Nasaya at latamot nga asawa ken ka. Ken araramidan na mo ti trabaho na ije barangay hall. Saan pa'y anabisyo ko nam Maray? Ba nagapagyamanam kumaday ta, maribanang. Siyak tinagluto itay bigat.
Iso asi kamat ti agluto iti pangrabyanta. Ewan Ay, anya nga ti kayat mo nga ilutaw. Ay, una yan, tadamagampay la kanyak. No nga di mo tumanan kayat ti ilutok asidaan. Pagpupungtutan nakmanan. Ah, no anya ti adda dita ay kat isun ti ilutom. Awan mo ti pagpilyanta, tapuron natin ti abastuta. Sigurado ka? Wen, agawa am ti agluto, tamabisina kon. Ala, agtugaw ka nga ron dita, agluto akon. Agawa am ti agluto, kunak. Ewan ka di. Di mo ulit-ulitin ta sa anak mo't atulay. Inteng, nakaluto ka din. Saan pa? Hapkok pa'y laeng. Na, anyat orasan. Na, mabiitin. Ay, nagbuntog ka talaga. Mano nga oras mo dita? Ay, makauray ka didungaw. Ay na, Inteng, makapauma ka. Buntog ka talaga. Kita nga minti apoy na nagkapsat. Ay, kat papigsaam nayunam ti kayo no kasapulan. Ay, nabasa nga ron ti pagsungsung ron. Ay na, ay, makaamukan dita. Ay, tinapay langan ti kanak. Anusam ka di ti aguray dungaw. Maluton to dito yun. Ay, jakon maanusan ti aguray. Mabisina kaon. Ay, sa dinot pa panan. Ay, sa dino kumangay. Mapanak gumatang iti tinapay iti tersena ni Marikwanang. Tadayjay pay lang ti kanak. Takasanumat nga main. Buntog ka nga gunggunay. Daman-damagag tuyang. Anya dayta. Kasla makapungpungtot mat ni Maribanang kani pare inting iti simpaan. Wen ata nagbuntog ka nung amin tigaraw ni Kapitan. Ay kasta aya. Wen, saan la dayta? Naibaga na pa'y akas labakla ni Kapitan. Naibaga na ti kasta. Wen, ay na masyanak nga rudkin ni Kapitan. Orekas dyan ni pare inting nasayahat latamat nga asawa. Amumatan ni Maribanang. Kasla di mat agpampanunot no maminsan. Ay no siyak siguro ti pangibagamit ti kasjay. Madanog ka tuyang. Sa anak mo't akas kin ni Maribanang. Ha? Isungawan ti pagdanagam. Saan ka nga uyawin? Nasayaat nga ron no kasta. Nala, umay kakit din tamangantan. Nakaluto akaw. Anya tararamidam dito tersena, katrabiin, Maribanang. Gumatangak man iti tinapay. Manaw, May sa abalkot laeng, Maray. ay, kurang da ito para kada kayo kan ni Kapitan. Ay siyak laeng timangan, Maray. Nay, nagapa kayo manay. Kasanumot nga men. Nagbuntog nga agluto ni Inteng. Ay, mabisinakit din. Kinasaritam kumaan na imbag Ay, marurudak kan ko na. Nay, kontrolam ngamin matangiwat mo, Mare. Noon da pagkurangan, wano pagkamalyan ni Kapitan. Maawatam kumalatan. Tawan ti perpekto a tao. Ay, kasanumot nga men, Mare. Ay na, saan kan nga agsao? Basta ti may bagak, kontrolam tangiwat mo. Kan saan mo nga uyawin ni Kapitan? At damot rik na masakitan. Ni Kapitan mati sumungad. Sa dino nga'y ti papanan na. Ay, naimbagag sa pagkagawad. Gumatangak man. Iti 5 alata ti sardinas. Hap nga asin. May 1 kilo a mantika. Ken 5 kilos a bagas. Nagadumatan, Kapitan. Sa dino ay ti papanan yaw. Kan anya dahi ta nakasako nga awit yaw. Badbadok dagito'y kagawad. Ijayak pa'y man bang kagmingag naed. Apay nga'y Kapitan. Mapanak agpapris. Nasaysaya at matkit di ati kasta. Barang iso ti pagnakman ni Maribanang. Kanayon ko nga minamangag ti pukaw na kay. Huwag nga ron. Awan pa'y aldaw, asaan kam nga agapa? Bilibak nga rod kan katama, ano sampay laang. Huwag at asawak nga ron. Mabitla nga rod tay saganak tigat-gatangam, Kapitan.
Kasla ni pare inting mo jeli mabas. Isumot ti kunak. Anya ngay din nakasako nga awit na. Nalabit a pinapanawan ni Maribanang iji balay da. Kat bado na, di nakasakaw. Ay sus, sobra mutan ni Maribanang no pinapanaw na ni Kapitan. Ay na, awan asin na. Ay, maasyanak una yan, kini pare inteng. No, kaya't na lang tagnaid dito yung balay, talagang ampunik lang ay. Ay kat ingka kasarita ano kayat na. Nakakaasimot ni Kapitan. Ay, alay nga raw, diyan lugong ka, tasurotek man ni pare inteng. Alaam mo. Agawaam kit day tapno maabutam ni Kapitan. Pare inteng. Si kamat pare. Apay, sursurutin na. Sa dino ngamin ti papanamaya, pare. Ay, ija kalapaw medyo bangkag, ta ijayak nga agpaangin. Ha? Ay, siguro nagapa kayo kin ni Maribanang anya. Kanayon naktupay nga apaan. Nagadayo matan, no iji bangkag mo, ti pag naadam pare. Maladaw kanton ano ag duty ka iji barangay hall. Masapa ak nga agriing Ay, no kayat mo pare. Ampunan ka lang ay. Ay, saan mo tina? Nakababain ka na kayo kanituyang. Anya kumangay ti pagbainam kat tinultulungan nakmat ide, pare. Ay, okay akla ang paray. Nasaysayat mo lang no iji bangkag ti pagyanak. Tapno, jak makit-kita ni Banang. Kahit may sa, amangan kiti no agi skandalo iji balayo inton makita na nga adak ijay. Nakakahiya. Ha? Ay? Sa bagay, husto ka, pare. Kahit no adda masapol mo, tiks kantulat na kanya ka, pare. May uwan, agyaman ang iti concern mo pare. Anya ti aramidem dito'y balay, antay. Ay, amangan no dito'y balay mo, ti imayan di uncle mo. Saan mo tantay? Ay, sa dino ngay ngatan tinapanan na. Awan nga minan idinariingak itay. Agraman bado na. Awan mutan. Ala kayo, antay. Amangan no nagtalaw ni Angkal. Ay, saan ka man nga agsawi ti kasta, kwarog? Kanayon mo nga na pagsasawan. Uray dito'y balay. Mangag ko ti panang pukpukaw mo kenkwana. Ay, kwarog, tulungan nakman kit di amang sapol kan kwana. Amang ano dadakas nga aramiden na itibagina. Ala kayo, antay. Apay nga, main. Eh, pangaasim mo ten kwarog. Tulungan nak amang sapol kan ni uncle mo. Kasano ko matulungan kayaw? Kadyak mo't ammo no sa dino tinapanan na. Ipadas yu ti agdamag kini kagawad ko anang. Mga nulim mabas ijay tersina na. Apay akasla na bambanog ka, Maribanang. Ay na, ay, maproblemahan ak nga rod, mare. Ay, nagtalaw sa amot ten hinteng. Awan mo ten dagiti bado na itay anariingak. Ay, wen. Limabas itay ditoy. Ah, Andamo na kasako nga awit na. Kan gimatang itibagas, sardinas, asin kan mantika. ay, naibaga na kadigan ka, no sa dino ti papanan na. Di ko na nakit mapan ka no agpaangin ije bang kagyaw. Ay, no kasta, ijay nga rod tinapanan na, maray. Kasta matimbaga na. Kunakto mga minkan ka asaan mo pagsasawan. Makitam ngay, naupayan. Ay, agyaman ak unay. Kahit kasanungay. Sa dino ti papanam. Ay, surutak ni Inteng, mare. Naskain nga agsarita kami. Si kamot ni masabat ko dito'y dalan, mare. Papanam ngay. Surutak ni Inteng, paribadong. Nagtalaw nga men. Kanayon mo nga min niya ungtan, mare. Ay, win nga rod. Ay, agbababawi ak. Agbalbaliw ka nga minan, mare. Nalabos kamot nga min numaminsan. Tauray siyang wanan dagiti nagadu at tao. Ibabain mo ni pare. Ay, day tangarod tibidot ko, pare. Amangan kit dino nasabat mo ni Inteng di tadalan. Ay, wun itay pay. Panagkunak. Nakadano na ni Jibang Kagyaw. Ay, sige nga rod, pare. Tasurutak man. Inteng!
Enteng, ada akon. Na, anyat aramidem do ti bangkag. Kwa, Enteng. Anya ako Umay ka kumasukunan, taag-awitan. Sigurado ka? Iti kayat mo nga agawid ako ni balay. Ay katuan umayak ka di ditoy, no jak kayat. Amok, anasaktan ka kadagiti na isaw sa awang ko ide. Kat sa apay kuma, tama pakawanak. Una. Ikarek, asaan kan nga uyawan. Kan agbalbaliwak matan. Sige. Nokastate ko nam. Wan, ala, tumakder kan dita, taagawid tan, intay. Ay, nanabanang. Saan ngamin anasaya at nga uyawam ti asawam iti sango ti sabali at tao. Saya atam ti panagsasaom kan kuana, tapno di nakapanawan. Ala sigay! Dinan tinagibusan ti sabali pa'y aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Charlotte Lete Selo. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdengar.